En la entrada de la fonda hay un moro Mohamed. En la entrada de la fonda hay un moro Mohamed que te dice pasa, pasa, ¿qué quieres para comer? ¿Quién te dice pasa, pasa, qué quieres para comer? El primer plato que dan son granadas moledoras. El primer plato que dan son granadas moledoras. El segundo de metralla para recordar memorias. El segundo de metralla para recordar memorias.
¿Qué te pasa? No puedo leer. ¿Qué pone aquí? ¿Sobrasada? No, soberbia. Es que la tuya es muy pequeña. ¿El qué? La letra, Laura. La mía es más gorda. Toma, estaba mejor. Ay. Esta es Rosaura. Sí, claro. Yo no quiero hacer Rosaura. ¿Por qué? Porque tengo el cuerpo de Semiramis. Pero si se te da muy bien, ¿qué quieres Sí, hacer? pero ya pasó. Semiramis. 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 El director ha dicho bueno, ha dicho Semiradis, que yo no sé dónde lo has contratado. A ese mejor no hacerle caso. Es Semiramis, con tilde en la I. ¿En qué I? En la primera. Semiramis. Vale. Bueno, pues hace Semiramis. Pero un rato de Rosaura me harás, ¿no? Laura, que la clavas. Ahí, un poquito. El principio, que es una maravilla. El principio, Laura, venga. Mira, mira. Hipogrifo violento. Hipógrifo. Es hipogrifo. Hipógrifo. El director, lo has contratado, lo siento. No, culpa tuya. es hipogrifo, con acento en la I. ¿En qué I? En la segunda I. Bueno, pues hipogrifo. Hipogrifo violento, que corriste parejas con el viento, donde rayos sin llama, pájaro sin matiz, pez sin escama y bruto sin instinto natural. A estas desnudas peñas te desbocas, te arrastras y despeñas. Quédate en este monte donde tengan los brutos su faetonte, que yo, sin más camino que el que me dan las leyes del destino, ciega y desesperada. No, esto no era. Desesperada. bajaré la cabeza desenmarañada. El enmarañado, Laura, joder. Pues empezamos así. El marañado.
Bajaré la cabeza enmarañada de este monte eminente, que el sol arruga el ceño de la frente. ¡Mal! Polonia, recibes a un extranjero, pues con sangre escribe su entrada en tus arenas, y apenas llega, cuando llega apenas, bien, mi suerte lo dice, mas ¿dónde halló piedad un infelice? Laura. Ahora viene Clarín. Clarín gracioso. Ah, ¿tú has visto a Clarín? Pues yo no. Estamos tú y yo. ¿No tenemos clarinete? No. Oh, chistaco, eso para empezar. Ve acostumbrándote. Vale, ya. Bueno, entonces, ¿cómo seguimos? Es muy fácil. Cosa. Calla. Ya, pues vamos. La definitiva, Laura. A ver, ¿lo tienes? Sí. A ver, vamos, yo te sigo. Pues vamos a hacer una prueba. Venga. ¿De acuerdo? A ti. No seas tímido. Si no pasa nada, verás, es un dinero. Bien. Nos vamos a quedar nosotros. Y ahora queremos que proyectes la voz. Y repite lo que yo te diga, ¿de acuerdo? Venga. Di dos. ¿También existes? No, es di dos. Di dos. Repite lo que yo te diga. Dos. ¿De qué color era el caballo blanco de Santiago? Lo vamos a tener que ponerte ahora. Prueba otra vez, venga. La cosa es cuchara. ¿Por qué se cocina un plato? Ya sabes una pasada que cuento un chiste por el final. Venga, quédatelo. ¿Seguro? Venga, Pero que sí. repite lo que yo te diga. Di dos. Seguimos. Seguimos. Un poquito más fuerte.
Declina bien ese. Proyecta. Proyecta. Di dos. Y no me dejes a mí en la posada cuando te quejes. Bien, ¿no? Ya estaría. Fichamos, Sí. oye. Él tiene que pasar el plan de prevención de Sí, riesgos laborales. aquí lo llevo. Cuando te toque, yo te voy a decir. Ay, qué ilusión. ¿Qué ha pasado? Suerte. Aún falta, aún te da tiempo a estudiártelo. Sí, ya verás. Bueno, pues nada, vamos a empezar ya, ¿no? Exacto. Hay que meterlo todo. Oye, ¿verdad? Sí. Venga, pues empezamos. Aquí cuanto antes. aparentemente no hay nada, pero ya veréis. Se va a liar una. ¿Qué tela? Pues... ¿Empezamos? Sí. Venga. La sacamos tú. Pues hala, vamos allá. Imaginaos un paso en los Pirineos, entre las montañas. Año 39. Nieva. Hace frío. Viento. Dos refugiadas huyen de los bombardeos de Franco y van camino de los Pirineos a cruzar la frontera. ¿Vale? ¿Lo pilláis? ¿Lo tenéis ya visualizado? Pues venga. Es noche cerrada. No entran moscas. Laura, por ahí no. Que he Por dicho ahí. que será el nivel. Por ahí no, no hay nivel, no hay Pero nivel. si se han reído. Sigue, vamos. Adiós, Laura. Podemos. Venga, que ya fuiste tú sola. Ahí voy. ¡Hala, tírale! Ay, ya voy. ¿Me ha gustado esto? Esto no está pagado. No te digo, Laura, pero... ¿El fisio me lo incluyes? Sí. A ver. Venga. Aquí. ¿Lo has clavado? No se ve la marca. Clavado. Cómo no. Ah, sí, ya está. Dale. ¡Voy! Ahora. Verás qué bonito va a quedar. ¡Ay, baja! ¡Uy, casi! Sube, baja. ¿Ya? Una pizca más. Ahí. Ya lo tenemos. Lo tenemos. Está. Calzos. Mira, me he acordado. Mira. Sí. Qué bien. Pues seguimos metiendo todo. Vale. Venga. Vamos a ver. El picante. Venga. ¿Te apañas por ahí? Sí. Vale. Esto también. ¿La escopeta? Cógela. Esa. Perfecto. Está aquí, Laura, está aquí. ¿La tienes? ¡Ay! Ay, no lo encuentro. Y la maleta, para que no te enfades. Eso. Colócamela bien, ¿eh? Joder, qué chulo va a quedar esto, ¿no? Y ahora solo hay que sacar esto un poco por aquí. ¿Y las mantas dónde las quieres? Aquí. Eso aquí. Venga, ya está. Aguantar una pista, que es que esto lleva su tiempo. Solo somos dos. Una compañía pequeña. Ahí está bien. ¿Vale? Sí. A ver. Por favor. Ay, Bien fuerte, bien fuerte. Muy bien fuerte. Ahí, aquí. anda que te gusta que te aten viciosilla. Bueno, yo estoy. Pues,
Paquita, luz de inicio, bombardeo, acción. ¡Alto ahí! ¡Santo y señor, disparo! No dispares. ¡Arriba las manos! No puedo, estoy atada. Ya voy yo. ¡Che! No te muevas. ¿No, muchacha? ¿Pero cómo estás así? Pero con el frío que hace, tápate, hombre, que te va a dar un tabardillo. Anda. ¿Pero qué te ha pasado, nena? Anda, vístete, yo qué sé. Me tiraron la ropa ahí detrás. Ya la cojo yo. Cualquiera se fía en los tiempos que corren. A ver. ¿Esto? ¿Tú no estabas atada? Anda, vístete. Oh. ¿Pero qué es esto? ¿Qué te parece? ¿Que eres artista? Sí, de varias cosas. Anda. Y algo tenía que hacer para comer. Con Calderón no se gana ni para calderilla. ¿Y qué es eso? ¿Que es un chiste? ¿Qué bar de cómica? A veces. Pues a ver si te crees que yo no sé quién es Calderón. Cuidado, que yo aprendí a leer con Calderón. Que yo he visto actuar a Federico, Así que mucho cuidado conmigo. Anda, te ayudo. ¿Sabes? Yo siempre he soñado con hacer el papel de Segismundo. Sí. Pero ¿sabes lo que pasa? Que soy una mujer. Y con los clásicos, pues ya se sabe, las mujeres pues lo tenemos complicado, nena. No, también hay grandes papeles femeninos en la historia del clásico español. Sí, claro, sí, putas, sumisas, criadas. Y malvadas. Ah, no, nena. ¿Conoces a Semíramis? No. ¿De la hija del aire? No sé quién es. Sí, como tu Segismundo, otra obra de Calderón. A ver. Mira, ahí está. Ay, espera, que no me aguanto. Está encerrada por un oráculo. Ay, y fue fundadora de Babilonia. Y conquistó desde el Tigris al Éufrates. ¿Pero tú estás meando o qué? Date prisa, ve. Ya voy. Ay, dame algo para limpiarme. Toma. Y date prisa, por favor, que pueden bombardear en cualquier momento. Mira, yo voy a descansar un rato y mañana antes de que salga el sol me voy a cruzar la frontera. ¿Tú qué vas a hacer? ¿Puedo ir contigo? Yo qué sé, chica, no sé. Léate un petate, pero rápido, porque llevas un montón de trastos. ¡Vamos! Ay. Joder, se la mea la burra. ¿Me he limpiado el culo con Calderón? Pues va a ser que sí. ¡Hija de puta! ¿Pero ¿Pero cómo se te ocurre? ¡Quieta!
Ya que me tratáis así, ¿qué delito cometí contra vosotros naciendo? Aunque si nací, ya entiendo qué delito he cometido. Bastante causa ha tenido vuestra justicia y rigor, que el delito mayor del hombre es haber nacido. Solo quisiera saber, para apurar mis desvelos, dejando a una parte, cielos, el delito de nacer, ¿qué más os pude ofender para castigarme más? ¿No nacieron los demás? Pues sí, los demás nacieron. ¿Qué privilegios tuvieron que yo no gocé jamás? Nace el ave, con las galas que le dan belleza suma, apenas es flor de pluma o ramillete con alas, cuando las etéreas alas corta con velocidad, negándose a la piedad del nido que deja en calma, y teniendo yo más alma, tengo menos libertad. Nace el bruto, y con la piel que dibujan manchas bellas, apenas es signo de estrellas, gracias al docto pincel, cuando atrevido y cruel, la humana necesidad le enseña a tener crueldad, monstruo de su laberinto. Y yo, con mejor distinto, tengo menos libertad. Nace el pez, que no respira, aborto de ovas y lamas, y apenas bajel de escamas, sobre las ondas se mira, cuando a todas partes gira, midiendo la inmensidad de tanta capacidad como le da el centro frío. Y yo, con más albedrío, tengo menos libertad. Y yo, con más albedrío, tengo menos libertad. Y yo, con más albedrío, tengo menos libertad. ¡Ay, nena! ¡Ay! Infeliz de mí. Eso lo dice Segismundo, ¿no? Sí. Y también Semíramis. ¿Así? Se repiten muchísimas frases en las dos obras. O sea, que Calderón se plagia a sí mismo. Evoluciona. Anda, vale. Ay, me encantaría montar estas dos obras. ¿Qué dices? Ay, Dios. Podríamos hacer una versión reducida, porque juntas son unos 10.000 versos, pero de todas maneras habría que cortar un poco de aquí, un poco de allí, juntar los dos personajes y se podría contar la historia desde un personaje y seguir por el otro, porque es la misma historia. Podríamos hacer un poco de baile. Eso no se puede hacer. ¿Pero qué te pasa? Porque no se puede hacer. Pues porque la mitad de las obras han desaparecido y con la otra mitad te han limpiado el culo. Además, ¿qué es eso que dices que de 10.000 versos? Pero vamos a ver, que la gente lo que quiere es divertirse. Claro. Menuda época. Pero ¿Cómo le vas a meter 10.000 versos? Que pobrecillo. Se puede meter un poco de comicidad, recortar por aquí, por allí y dejarlo en 2.000, ¿no? Sí. Lo hacemos juntas las dos. Sí, ya, las dos. ¿Has dicho las dos? Sí. Sí, pues nada, sí, si te empeñas, pues las dos, ¿no? Tú lo haces las dos, seguro. ¿Las dos? Las dos, sí. Sí. Sí, la hija del aire y la vida sueño, las dos. Sí, la hija del aire y la vida sueño. No. ¿Las dos? No.
Las dos sobran las... Sí, sí, tú Segismundo y yo Semíramis. Yo Segismundo. Sí. No. Ay, pero Paca, pero si yo he soñado toda la vida con hacerte Segismundo. Sí, lo sé. Coño, Paca, que lo soñé anoche. Sí, sí, estábamos en el carro. Y yo hablaba, pero no era mi voz, no era era la tuya. ¡Ay! ¡Mísero de mí! ¡Ay, infelices! Apurar cielos pretendo, ya que me tratáis así. ¿Qué delito cometí contra vosotros naciendo? Aunque si nací, ya entiendo qué delito he cometido. Así bastante causa ha tenido vuestra justicia y rigor, pues el delito mayor del hombre es haber nacido. Solo quisiera saber, para apurar mis desvelos, dejando a una parte cielos, el delito de nacer. Paca. ¿En serio te gusta? Me encanta. ¿Sí? Y mira con el abrigo de Segismundo. Es que yo toda la vida he soñado con hacerlo. Póntelo. Sí, yo aprendí a leer con él. ¿Que te lo Sí, pongas? Paca, de verdad. Toda la vida. Y me hace una ilusión que lo que pasa es que no voy a saber. Pero bueno, porque Lo voy a hacer, pero sin abrigo, Paca. Sí. bueno, como tú quieras. Ya está. Oye, ¿y los demás personajes? Porque los clásicos de 15 para arriba. Ay, Paca, No me digas. es que más de dos se ruina. No me digas. Sí, yo ya he tenido una gran compañía. Y mejor no... Entonces, Tú ¿qué? y yo. Claro, y yo hago los demás. No. Pues puede ser que no tengo cabeza para eso. Mira, ya encontraremos a alguien perdido, Ay. como nosotras, por el camino. Sí, tú no sabes la de gente que hay por ahí buscando la libertad, Sí, verdad. la igualdad, la fraternidad. Tan, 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 tan. ¡Ay, Paca! ¡Que ya me estoy viendo en París! La comedia francesa. Ay, sí. Y la Torre Infiel. Y pasear por el Sena. Y los croissants. Y Le Moulin Rouge. Pues ya está. Lo hacemos las dos. Mira, aquí. Esta escena de la hija del aire está entera. ¿Sí? Sí, esta es donde se ve lo mala y tirana que era. Y por eso la tenían encerrada. Sí, por un oráculo. Sí, Venga. igual que Segismundo, ¿eh? Claro, como Segismundo y Claro. Clotaldo, no sé, el Calderón Y este, ya te digo yo. La vigila Tiresias. Tiresias, vale, pues yo lo arreglo. ¡Tiresias! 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 ¡Paca! ¡Tiresias! ¡Paca, no! ¿Qué? Que tú puedes hacer perfectamente Tiresias. Paca, tú me has dicho que iba a hacer de Segismundo, ahora no me líes. Sí, pero es que ahora no sale Segismundo. Ah, entonces Tiresias. Claro. Vale, ¿y ese quién es? Pues ese es su padre. Su padre. Sí, bueno, no era su padre. Era el que la cuidaba desde que nació. Ah, vale, como Clotaldo. Porque sí, en cuanto nació la metieron en alza. Vale, pues nada, pues venga. Y cuéntame más. Pues... Ay, hermana, Ay, perdón. es un viejo. Viejo. Sí. Pues Y viejo, ya. con barba. ¿O no? ¿O no? Vale. ¿Qué más? Ciego. Suele ser ciego. Ay, ciego, ciego. Bueno, un viejo ciego. Sí, está bien. ¿O no? ¿O no? ¿Qué más? Con ¿Con qué? una barriga y una chepa. Chepa, barriga y chepa, las Sí. dos cosas a la vez. Te jodido. A ver, ¿así? Sí. ¿Así? ¿O no? ¿O no? Y entonces tú estás ahí y yo aquí. Sí. Yo ya me he metido en el papel. Pues vamos. Venga. ¿Estás preparada? A ver, aquí. Yo ya estoy también. ¿Estamos? ¡Sí! ¡Sí! ¡Gracias! ¿Pero qué haces? Un poquito, ¿sabes? ¡Abre esta puerta! O a manos de mi furor, muerte me dará el verdugo de mi desesperación. Por ahí no, para acá. Si hoy no dispensas las leyes de esta prisión en la que sepultada vivo,
La muerte me dará hoy. En vano. ¡Trecias! ¿Quieres que ya te obedezca? Que ya a la margen de tus preceptos ha de romper mi ambición. Yo no he de volver si tu sañudo furor me hiciese 2000 perrazos. Mira. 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 Tirresias 2 puntos. Mira. Mira. ¡Suelta! ¡Ya olvidó tu memoria! No me lo tomes. ¡Ya olvidó tu memoria! ¿Cuán infausto fue tu nacimiento? ¡No! Bien lo sé de ti, que fuiste segundo padre, a quien yo te di la vida. Pues ¿cómo no me obedece tu amor? Y como mi obediencia ya, la última línea tocó del sufrimiento, alentada del discurso y la razón. ¿Y te acordarás que te dije? Sí, que Venus te anunció, atenta al provecho mío, que habría de ser horror del mundo y que por mí habría, en cuanto ilumina el sol, tragedias, muertes, insultos, ira, llanto y confusión. ¿Y no te dije más? Que a un rey glorioso le haría mi amor tirano. Y que al fin vendría a darle la muerte yo. Pues si eso es lo que sabes de ti. Y lo que el agua antevió a tu vida. ¿Para qué quieres estar lejos? Porque es error temerle, dudarle basta. ¿Qué importa que mi ambición diga que ha de despeñarme del lugar más superior? Si para vencerla tengo el crecimiento, ¿no? Si ya me mata el verme de esta suerte, no es mejor que me mate la verdad, que
¿Ah? Sí. Porque... Pero tú aquí. Aquí, sí. Ay, llevas razón. Porque Segismundo mandó encarcelar a toda la gente que le había ayudado en la revolución contra su padre. Sí. Pero Calderón, que ya le vale a Calderón, lo hace aparecer como magnánimo. Eso es. Claro. Y a Semíramis como una esposa y madre cruel. Sí. Una mujer. Y a ella nunca le permitirán llegar al poder. Sí, aunque los dos compartan esa misma pasión. ¿Verás? Vamos a hacer ahora la escena de la primera jornada. Espera que recupere el resuello. Es que el Teatro de la Paz es muy grande, ¿eh? Esto es muy grande, sí. Y ya Está tenemos muy una bonita. edad para acá. Así. Venga, ¿Está seguimos. mejor? Seguimos, que sí. ¿Qué tienes que hacer ahora? Pon ahí esa torre. La torre del... ¡Oh, Claro. la torre! ¿Tú vas a hacer de Segismundo? Sí, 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 sí. ¿Y yo? De Rosaura. ¡Ay, qué sole! Así. Vale. Así. Estupendo. ¿Qué tienes? Lo veo, sí, lo veo. Lo veo. Ay, lo veo. ¿Está preparada? Venga, va. Toma. Ay, no. Ay, no. Déjalo. Luego, otro día. Mira, esto también te lo quedas. ¿Vale? Dale. Bueno. Sí, toma. Toma. Dale, llévate. Así. ¿Qué haces? Pues que está prisionero. Oye, perdón. ¿No querrás que te traiga una caña? Madre mía, ¿cómo me vendría ahora? Así. Mira, ahí te quedas, encerrado. Venga. ¿Vale? Vale, en mi torre. ¡Ay, qué ilusión! Dale. Voy. ¿Empiezo ya? Sí. ¡Ay, mísero de mí! ¡Ay, infelices! ¡Qué triste voz escucho! Con nuevas penas y tormentos lucho. ¡Tu, tu, tu, tu! Pero, muchacho, que no tenemos todo el día. Eso. Muy bien, muy bien. ¡Clarín! Muy bien. Huigamos los rigores de esta encantada torre. Yo aún no tengo ánimo de huir cuando a eso vengo. Toma ya. ¿Y yo qué digo? Acá. ¿No es breve? ¿Es eso? Gracias. Uy. Ahora. Au. No es breve luz aquella. Caduca exhalación. Era la exhalación, ¿no? Sí, pero no queda grande. Ah, vale. Pálida estrella, que en trémulos desmayos. ¿No era ahora tampoco? No hace falta. Pulsando ardores y latiendo rayos, hace... Ya no la pago más parte. Hace más tenebrosa la oscura habitación con luz. Ahora sí. Luego, Dudosa. dos así ya. Sí, pues a sus reflejos puedo determinar, aunque de lejos, una prisión oscura. Que es de un vivo cadáver sepultura. Y porque más me asombre, en el traje de fiera yace un hombre.
de prisiones cargado y solo de la luz acompañado. Pues huir no podemos. Desde aquí sus desdichas escuchemos. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, mísero de mí! ¡Ay! ¡Ay, Felipe! ¡Apurar, cielo, pretendo! Ya que me tratáis así, ¿qué delito cometí contra vosotros naciendo? Aunque si nací, ya entiendo qué delito cometido. Bastante causa tenida. Paca, ¿Qué? eso me parece a mí que lo hemos hecho hace poco. Es que lo único que me sé, Paca. Tú, ve al arroyo y déjate de nacimientos. ¿Al arroyo? Sí. Al arroyo me vas a llevar tú, Paca. Bueno, donde tú quieras, Paca. No. Mejor. Vamos directas a la pasión. No. En llegando a esta. Un borrón. Quisiera sacar del pecho. ¿Qué? Justicia, corazón. Mi viejita suave. Excepción tan principal. Que Dios, ay Dios, le ha dado un cristal a un pez, a un bruto. Ay, Paca. Temor y piedad en mí, sus razones han causado. ¿Quién mi voz has escuchado? Ay, qué brutal. Di que sí. Di que sí. Da igual, tú sigue. Tú No sigue. es sino un triste. ¡Ay de mí! Que en estas bóvedas frías oyo tus melancolías. Pues la muerte te daré, para que no sepas que sé, que sabes flaquezas mías, solo porque me has oído. Entre mis membrudos brazos te tengo que hacer pedazos. ¡Ah! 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 Si has nacido humano, basta y postrarme a tus pies para librarme. Voy a por ti, Paca. Pues estábamos en lo mejor, que ahora venía la pasión, Paca. Vámonos, anda. Nos tenemos que ir. Vale, sí, antes de que se líe más gorda. Anda, venga. ¿Pero qué hemos hecho? Ligera. No nos dejan vivir. Anda, venga. Tu voz pudo enternecerme. Presencia suspenderme. Tu respeto turbarme. ¿Quién eres? Aunque yo aquí tampoco del mundo sé. Que cuna y sepulcro fue esta torre para mí. Y aunque desde que nací, si esto es nacer, solo advierto este rústico desierto, donde miserable vivo, siendo un esqueleto vivo, siendo un animado muerto. Y aunque nunca vi ni hablé,
sino a un hombre solamente. Aquí mis desdichas sienten, porque en las noticias sé de cielo y tierra. Y aunque aquí, porque más te asombres, mi monstruo humano me nombres, entre asombros y quimeras, soy un hombre de las fieras y una fiera de los hombres. Y con desdichas tan graves, la política estudiada, de los brutos enseñados, los astros suaves, los círculos he medido. Tú, solo tú has suspendido la pasión a mis enojos, la suspensión a mis ojos, la admiración al oído. Y cada vez que te veo, nueva admiración me das. Cuando te miro más, aún más mirarte deseo. Ya, Paca, hemos llegado. Ojos hidrópicos, creo, que mis ojos deben ser. Pues cuando es muerte el beber, beben más. Y de esta suerte, viendo que el ver me da muerte, estoy muriendo por ver. Pero véate yo y muera. Que no sé, rendido ya. Si el verte muerte me da, el no verte que me diera. Ira, rabia, dolor fuerte. Fuera muerte. De esta suerte, su rigor he ponderado. Es dar vida a un desdichado, es dar a un dichoso muerte. Ay, ay. Ay, Paca, estoy cansada. Estoy reventada. Paca, aquí nos van a cuidar. Otra vez. ¡Qué playa más grande! Nunca había visto una playa así. Ay. Ayúdame. Necesitamos comer, beber. Algo nos darán, Paca. Sí. Seguro que sí. Hay muchísima gente. La escalera, Paca. ¿Qué si nuestro se va? ¡Ay! Mira, los pies me matan, ¿eh? Yo necesito sentarme. Aunque solo sea un segundo, Paca, de verdad. Es que no puedo más. Te lo digo de verdad. Ay. Ay, señor. Mira, así se va a quedar, ¿eh? Así no puede No ser. te digo más. Esto. Pues ya está, ¿no? Hala. Toma. ¿Me puedo sentar ya? Ay. Póntela tú. Pues aquí está bien. Mira. Menudo panorama. Cosita. Mira, al menos tenemos luz. Sí. Ay.
va con proteína. Ay. Ay, ¿qué te han dado, Paca? Ay. Ay, qué asco. ¿Está viva? Ay. Ay, qué asco. ¿Pero te vas a comer eso? Pues claro. Ay. ¿Qué es eso? Arroz. Arroz. Un poquito de raspa. Y un poquito de nada. Pero tú has visto la cantidad de gente que somos, Paca. Que no hay comida suficiente para todos. Para el rancho este de mierda que nos dan los franceses. Qué desilusión más grande, Paca. Quieren acabar con nosotras, ya te lo digo yo. Nos quieren matar de hambre a todos. Hombre, no digas eso. Oye, que tú tienes cabeza, Paca. ¿Por qué no se te ocurre algo para que no muramos de hambre? ¿Eh? Venga, que seguro que a ti se te ocurre algo, que tú eres muy lista, Paca. Pues de momento come. Pero qué Arroz con un poquito de raspa y un poquito de nada. Ay, qué asco, Paca. Tienes que comer, Paca. Ay. ¿No está tan malo? No. Toma, toma. Ay, qué malo está. ¿No te gusta? Ay, no puedo. Ay. Oye, ¿qué podíamos hacer? Podíamos hacer una función de teatro. Con lo que hemos estado ensayando por el camino. Lo que tú quieras, Paca. Pero eso lo harás tú, que eres la que sabe hacer teatro. Yo no sé. Y tú haces No. de Segismundo. Ya, pero muy mal. Y yo de ese mira a mí. Le metemos un poco de canto y un poco de baile. Claro. Y eso nos va a quitar el hambre. Claro. Porque vamos a hacer una función por la gorra. Por la gorra. Pero que no van a dar si están peor que nosotros. No. Me lastima, nos van a dar ¿Sabes la gorra. de latas de conserva que he visto yo por ahí? No me digas. Sí, estaban vacías, pero Claro. las latas estaban. Así sí. Una latica de sardinas. Ay, sardinas, por Dios, y ya no sé ni cómo son las sardinas. Y un tomate. ¡Oh! ¡Un tomate! ¡Sardinas con tomate! ¿Y de postre, Paca? Una naranja. Una naranja. Y para terminar, un cigarrico. Que yo te he fumado, ¿eh? Cigarro. Ay, cigarro. Imagínate que alguien tiene una botella de pacharán. Eso sí que estaría bien. Una cosa te digo, Paca. ¿Qué? Si hay pacharán... Toma, toma. Joder, Paca, de verdad. No lo tires. Si hay pacharán, yo actúo, pero de esto no me den más. Lo que queda es para el director, ¿eh? Sí, Pues nada. que se lo hagan. Tenemos que anunciarlo, Paca. Pero entonces lo vas a hacer de verdad. Claro. Pues yo que, madre mía, es que no sé yo si voy a poder, pero bueno, lo intentamos. Pero ¿y quién va a venir a vernos a nosotros? Lo vamos a hacer en el pabellón de la cultura. Ah, Después de las clases de francés. ah. Sí, allí se junta todo el mundo. Y así aprovechamos y ya están dentro. Ay, yo qué sé. ¿Ah? Bueno, pues lo intentamos por lo menos, ¿no? Vale, vamos a anunciarlo ahora que están ahí esperando la comida. Ah, pues vale. Venga. Venga. Vale, yo te sigo, ¿eh? Sí, yo te sigo. Venga. Vamos, Paca. ¡Compañeros! ¡Compañeras! Esta tarde, a las 7 de la tarde, en el pabellón de la cultura, vuelve el teatro a nuestras vidas. Eso, antes del toque de queda, Calderón nos visita. Una función por la gorra. Eso, traed lo que queráis, lo que podáis, que lo que traigáis nos va a venir muy bien. ¿Eh? Todos a las 7 de la tarde en el pabellón de la cultura. Mira, a verme, venga. ¿Qué vais a hacer ahí?
¿Qué haces? ¿Que tenemos que prepararnos? Es que he pensado que no, Paca. ¿Ahora? Sí. Pero si ya lo hemos anunciado. Ya, pero yo no lo voy a hacer. Paca, que hemos estado todo el camino juntas haciendo de Segismundo y Semíramis. Ya, pero eso es una cosa y esto es otra. Yo no voy a actuar. O sea, que con las escopetas no tienes problema, pero para hacer una función de teatro sí. Oye, perdona una cosa, pero reventarle la cabeza a los fascistas, eso es mi deber. Cuidado. ¿Y buscar algo para comer qué? Que no lo voy a hacer. Y punto. Ya está. No me digas eso. Que no voy a cantar. ¿Pues baila? No, bailar, sí, claro. Mira lo que te he traído. Bueno, no te lo he traído a ti, pero para la ocasión. Ay, pero... Madre mía. Ay, ¿puedo tocarlo? De mi abuela. Mira qué caída tiene. Qué bonito. Y mira. Ay, guárdalo, Paca, que yo no me lo voy a poner. No, yo ya no quiero verlo. Estás guapísima. Quítamelo, que no quiero verlo. Acá. Mira, si quieres cantamos la canción esa que has estado cantando todo el camino. Sí, la del gallo. Sí. Claro. ¿Sí? Que no sé cantar yo desafío, se van a reír de mí. Ay. No. Paca, te lo voy a tener que decir. ¿Qué? Que tengo un flan. ¿Un flan? Pero no me digas que tienes un flan y no me lo has dicho. No. Paca, por Dios. ¡Un plan! ¡Que no te enteras! Bueno, un flan también me viene bien, pero bueno. Mira, un flan me venía mejor. Pero es que este es mejor, te lo voy a contar. Vale. Cuando acabe la actuación, todo el mundo esperando a que salgamos para los aplausos. Sí. Nosotras nos vamos. ¡Nos escapamos! ¿En serio? ¡Claro! ¿Pero tú crees que vamos a poder? ¡Claro! ¿No ves que va a estar aquí todo el mundo? A lo mejor están los de la puerta y todo. Sí. Y los senegaleses que hay por ahí también. Pues entonces sí, Paca. Que sí que lo hago. ¿Lo hacemos? Hombre, claro. Pues pero tú tienes que ¿cómo hacer así? de Segismundo, no, en esta no va a ser. O sea, mira, hago? quítate el moño ese de miliciana. El moño, yo no llevo ningún moño, Paca. No, ¿Te he dicho el mono? Ay, es que hablas muy raro, Paca. ¿Tú que no te enteras? Ay, entonces, ¿qué? Mira, quítatelo. Ay, madre mía, me lo Te voy a voy a poner. poner de el verdad. mantón, claro, para cantar, para bailar, Ay, qué para actuar. emocionante. El mantón sirve para todo. Ay, pero ¿y zapatos tiene? Porque aquí Sí, yo no mira, tengo. aquí. Bueno, Este vale. y este. Pues entonces, pues venga. Ah, no, mira, tengo otro igual. Ay, qué emoción, por Dios, Paca. Ay, que yo no sé si yo voy a poder, pero bueno, yo lo intento, ¿eh? Vamos. Todo sea por eso, por... Ay, Dios, me sacas un ojo, Paca. Ay, ¿Que están vivos? ay, qué Ah, sí. emoción. Ay, ¿viste Ay, qué que yo nunca he color? hecho una cosa así, Paca, me vas a ayudar de verdad. Que sí, tú Ay, tranquila. Tú ay, déjate qué llevar. emoción. Vale. Venga. Pues venga, vamos. ¡Paca! Venga, vale. ¿Cómo va esto? Mira, yo te lo pongo, te lo engancho por aquí. Paca, pero sí es precioso. Vas a estar guapísima. Y yo nunca me he puesto Qué una ganas cosa tenía así. de verte sin el moño ese. Ay, de verdad. ¿El moño o el mono? El mono. Ay, que habla muy raro, Paca. A ver. Aquí está. Ahí. Bueno, que como no... No corres, ¿sabes? Es que estoy muy sudada. ¿Me preparamos algo? Sí. Venga, mira. Si quieres, podemos relajarnos un poquito repasando el texto. Vale. Mira, Vale. pues en paz estamos. Vale. Vete. Sí. Y déjame que yo logre de mi destino la suerte. Muy bien. Así. Pues si esto es nacer... No era así. Desde que nací, si esto es nacer, solo advierto este rústico desierto donde miserable vivo, siendo un esqueleto vivo, siendo un animado muerto. Hija, soy de Venus. Ella, mi fortuna favorecerá. Fuera más que muerte fiera, ira, rabia y dolor fuerte. Un Fuera basilisco muerte. tengo en los ojos. Un áspice en el corazón ha sido. Yo, sin mandar, de ira rabio. Yo, sin reinar, pierdo el juicio. De esta suerte, su rigor es ponderado, pues dar vida a un desdichado es dar a un dichoso muerte. ¡Toma ya! Un volcán. Etna soy. Llamas. Aborto. Rayos respiro. Ven llegando a esta pasión. ¡Volcán! ¡Un Etna hecho! Quisiera
quisiera sacar del pecho pedazos del corazón. Mujer, soy afligida, pues vivo sin reinar. No tengo vida. ¿Qué ley, justicia o razón negar a los hombres sabe? Privilegio tan suave, excepción tan principal, que Dios le ha dado un cristal a un pez hambriento y una ave. Anda, mira qué bien. Mi ser era mi reino. Sin ser estoy, puesto que no reino. ¡Venid a mí, extranjeros! Que yo, mujer, y el varón. No temáis, no, de que os falte. Yo con valor y él con miedo. Los cielos se oscurecieron. Yo con brío y él cobarde. Compañía en las desgracias. Yo animosa, él sin esfuerzo. Temblaron los edificios. Vienen a estar en los dos, violentados ambos sexos. Corrieron sangre las nubes, llovieron piedras. Los ríos eran al revés, pero da igual. Sí. Y en tanto, vosotras tenedme puesto, mientras salgo a la campaña, el tocador y el espejo, porque en dando la batalla, al punto a tocar me vuelvo. Bueno, vamos, vienes. Toma, que te voy a pintar. No me digas que me va a pintar también. Claro. Acá, pero esta soy yo, de verdad. A ver, que sí. Que está guapísima, Yo no me Paca. reconozco, Paca, que hace muchos años que no me miraba. Ven, que te voy a pintar los labios. ¿Me va a pintar? Sí. Yo no me pinta nunca. Cállate. No puedo. Pero cierra la boca. Y quieta. Ay, muy bien. Qué bien, Paca. Vas a estar guapísima. Ay, sí. Sí, Bueno. aquí. Pero no pongas esa boca. No sé poner otra. Haz así. Ya estoy. Más o menos. A ver, A ver, mírate. Ay, Paca. Ay, no te... Si es que no paras de hablar. Muchacha, así no acabamos, ¿eh? ¿Qué me has dejado hecho un Cristo, Paca? No. Con estos labios. Mira qué bonita estás. ¿Estoy bien? Que sí. Ay, qué ilusión. Ahora- Es que estoy muy nerviosa. Te voy a dar un poquito de Un color. poquito, colorete. Sí. Ay, sí, qué falta me hace, que es el hambre Así. que tengo. Ay, ¿tú bien? ¿Tú guapa? Muy bien. ¿Sí? A ver. Mira. ¡Ay, qué bien! Está guapísima, ¿no? Ya no me quiero mirar más, Paca. Pues mírate. ¿Quieres que te eche un poco de sombra aquí y un poco de sombra acá? Maquíllame, ¿sí? ¿De este color? No, ya voy bien, ya voy bien. Pues ya estaría, ¿no? Ahora me voy a maquillar yo. El espejo, guárdalo. Sí. Pues venga, habrá que presentar. Que Pues yo eso creo que tú- ya están llegando. ¿Eso tú que tienes costumbre? Yo No. Sal a presentar tú. ¿Qué dices, Paca? Sí. Mira, ¿Yo? solo te falta un detalle. Pero si es que se oye muchísima gente, seguro. Aquí. Mírala. Ay, qué nervio. ¿Qué quieres que salga de ver? Sí, presenta. Vale, que vamos a hacer una función de teatro. Mientras me voy, yo voy. Dale, Paca. Ya voy. Es que son muchos. ¿Vamos? ¿Qué ha pasado? Buenas tardes. Buenas tardes. Bienvenidos. Compañeros. Compañeras. ¡Viva la República! Me han contestado, Paca. Repite. ¡Viva! ¡Viva! Esto mola. Vamos, que empezamos. Que esta tarde vamos a hacer una exposición, no, una función de teatro. Calderón de la Barca. Viene Segismundo y Semíramis a vernos a todos. Paca, ¿qué más digo, Paca? Nada, que empezamos. ¡Que empezamos ya! Gracias. Vamos.
ver adentro, ¿eh? ¿Dentro? Toma, ¿Pero ponte dónde esto. quieres que me meta? ¿Dentro? ¿De dónde? Dentro no, dentro está afuera, pero con el público. Ah, dentro. Sí, con todos, que son el pueblo. Que soy dentro. Sí, pero- allí están todos, ¿no lo ves? Pero estoy fuera dentro. Tú dentro, o sea, allí, con el pueblo. Venga, pues para allá que voy. Vaca, que ya estoy animada. Vamos, que me han aplaudido esto. Está muy bien, para empezar, ¿no? Venga, voy. Voy, vaca, voy. ¿Ya? Dentro. Voy. No, una mujer no gobierne, porque aunque el cielo la hizo varonil, no es de la sangre de nuestros reyes antiguos. Para todos. ¡Todos! ¡Para todos conmigo! ¡Seguidme! ¡Viva Niñas nuestro rey! ¡Viva Niñas nuestro rey! ¡Muy bien! Ah, otra. ¡Viva el sucesor de Nino! ¡Viva el sucesor de Nino! ¡Calla! ¡Calla! No lo digas. Pues ya, esa voz me lo ha dicho. Me soy sentirlo 2 veces, llegar 2 veces a oírlo. Desagradecido monstruo, que eres compuesto de cabezas diferentes, cada una con su juicio. Pues cuando acabo de darte la victoria que has tenido, de que soy mujer te acuerdas y te olvidas de mi brío. Sí. ¡Sí! Todos. ¡Sí! ¡Que rey varón queremos! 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 Otra vez. ¿Otro más? Otra vez. Aun habiéndole visto en edad de reinar, no es justo que reines tú, que no has sido sangre fiel y generosa de nuestros reyes antiguos. Es verdad, pero de dioses desciende mi origen limpio. ¡Licas! Hijas, ¡Licas! para que no me más. Venga, Licas. ¡Licas! Nuestro atrevimiento, venganza, tu valor pido. Bien saber de mí. La lealtad y fe con que te sirvo. Pero si el príncipe es, señora, de mi rey natural hijo, y tiene razón el pueblo, ¿quién bastará a reducirlo? Friso. Me muero de esta, me muero. Voy, venga. Yo bastaré. Yo bastaré. Y de tu nombre la voz tomaré, que estimo más en ser vasallo tuyo. Yo te lo agradezco, Friso. Y... Licas. Y Licas verá algún día. ¿Cuánto en mi gracia ha perdido? Estoy por decirlo, pero vame mucho no decirlo. Mas detente, que ya es justo, en empeño tan preciso, mudar de consejo y dar a este vulgo más castigo, del que de mí habrá esperado, sino del que él me recibe. Y es una ley de mi valor, que pudiera revertir la obediencia y despertar a los vivos. Pero quiero de vosotros tomar el mejor castigo
más culto retiro, donde la luz del sol no entrará ni un resquicio. Ningún hombre le dará el rostro, siendo mi hijo, por ser de aquesta ley el primero comprendido. Y así entrará, no le dejéis a él ni a nadie a hablar conmigo. Decid que el cetro y laurel altivo dejo, que vea a sus vasallos ese gusto de regirlos, hasta que a mí me echen de menos. Ella siente el valor mío que se me parezca. No podrá el olvido borrarme de sus memorias. Señora, señora. ¡Vos no me habléis! Mira, atiende. Déjame friso. Atiende. Ya nada me todos me dejan conmigo. Nadie venga. Rey tenéis. Seguidle a él. Un basilisco tengo en los ojos. Un áspice en el corazón ha sido. Sin reinar. Sin mandar. Pierdo el juicio. ¡Vaca! ¡Pero vaca! Que era el mejor momento para escapar cuando estuvieran todos ahí. ¿Pero qué dices de escapar? ¿A mí no me habían dicho eso? Sí. Pero al final. Es que he visto que era el momento. Mira, no me lo hagas más, Paca. Ahora vamos a tener que bailar ¿Qué dices? y cantar. Ven aquí. Venga, vale. Pero tú empieza tú, yo te voy a decir eso, ya te sigo. Sí. Vale. Bueno, que estén ahí muy atentos. Ay, muy Paca. bien. Ay, Ya verás, que no va a salir la canción. ay, Paca. Ay. Ay. Venga, empieza. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo cante lo borra el viento. Ay, qué desencanto. Si me borrara el viento lo que yo canto. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo cante lo borra el viento. Ay, qué desencanto. Si me borrara el viento lo que yo canto. Se encontraron cara a cara y atacó el negro el primero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero.
Mesdames et messieurs, 5 minutes pour le couvre-feu. Veuillez regagner vos abris. Mesdames, messieurs, 5 minutes pour le couvre-feu. Je répète, 5 minutes pour le couvre-feu. Regardez vos abris. Allez, difícil, nos lo ponen para escapar. circulez. No sé que si eres mujer y quieres Mesdames, triunfar messieurs, o ne prenez reinar, pas le long des eres barbelés. una Je soberbia. répète, ne prenez pas le long des Si lo barbelés. intentas, Je vous una- rappelle qu'il est interdit de parler de politique dans le camp. sobrada, sí. Toute infraction Si lo consigues, una tirana. Y si te empeñas, te despeñas. Ay, Paca. Déjame que yo logre de mi destino la suerte. ¿Y nuestro destino qué es, Paca? Paca, no es mejor que nos mate la verdad que no la imaginación. Sí. Sí, porque es 2 veces cobarde el que por vivir murió. Vamos, Paca. Vamos, Paca, que quiero morir del rayo y de solo el trueno. ¡Huyamos! ¡Corre! Antes de recoger ese Instagram. No, antes de recoger no. Cuando recojamos. Un chupito, tía, que tengo Que mucha no idea. puede Me ser. regalillo, tú no Que sabes. después. Que no me has dado nada de beber, que has dicho que me ibas a poner una botella de agua y no me la has Sí, puesto. pero estaba ahí en la maleta. Ah, ¿La has cogido? Oye, digo yo, que tú te crees que lo habrán entendido, nena. Yo creo que sí. ¿Tú crees? Clarín seguro que lo tiene todo clarito. Hombre, Clarín es clarinete total. Ay, nena, de verdad lo habrán entendido, yo No qué lo sé. sé, vamos a mirar. A ver. Por aquí. A ver. Ay, mira. ¿Están ahí? Pero si no se ha ido nadie aún. Míralos. Anda, que tenéis un cuajo. ¿Cuánto ha durado? Pues espero que 80 minutos, que era lo que ponía en el programa. Pues a mí se me ha hecho corto, a mí se me han como si fueran 79. Sí, por lo menos. Sí. Pero yo creo que sí, que lo han entendido todo, porque si no... Hombre, pues, mira, a se han ver. reído, se han puesto serios también algunos. ¿sí? Se han emocionado. Yo creo que sí. Yo creo que es que sí. esta obra es para todos los públicos. Sí. Para jubilados, prejubilados, De todo. con altas capacidades, con poca capacidad, También, mediana. con mucha capacidad, con... ¿De la UP han venido y todo? ¿Ah, sí? Sí. Pues eso sí que tienen capacidad. He visto a mi madre. ¿Ah, sí? Yo Y a también. mi chiquilla. Mi hija no ha venido. He ido a cenar con las María, amigas. por Dios. Pues mira, es que, ¿sabes qué pasa? Que aquí en esta función que hemos hecho es que tenemos de todo. Sí. De todo. A ver, tenemos clown. Sí. Metaclown. Teatro. Metateatro también. Clásicos, metaclásicos, verso, metaverso Metalurgia también. y metamorfosis. Metadona, no, de eso no. Metanfetamina, De no, eso tampoco. había. De eso no. Pero sí, yo creo que... Sí, lo habéis pillado, ¿no? Los 3 niveles de actuación estaba claro, ¿verdad? El primero. Metaclown. Más allá del clown estamos... Cata. ¿Y Laura? Sí. Laura, Cata. Cata Laura. Catastrófica. Cataplasma. Catatónica. Catapuerca. El segundo. El drama de la guerra de las refugiadas huyendo del bombardeo de Franco. Y Paca, la miliciana. Y Paca, la cabaretera. De Pacas. And de mamás. Me encanta ese chiste. Sí, sí, es verdad. Lo hace siempre. El tercero. Los personajes del teatro clásico del siglo de oro español. Sí, ahí están. Esa. Sí. Segismunda. Segimundis, ha dicho el director, y es gallego. El pobre no da para más. Segimundis. Segismundis. Sí. ¿Y Semiramis? Semiramis. ¿Semiramis? Sí.
Y no se toquis. Ese chiste también es del Iván. Ese no era mío, ese era del director. Bueno, pues hemos hecho una obra, un clásico, porque bueno, y es que necesitamos que nos programéis, programadores. Sí, queríamos ir a todos los festivales, a los de clown, a los de teatro moderno. A los contemporáneos, sí, también. a los de teatro clásico. Da igual, Cuenca, Sí. Teruel, Aunque Guadalajara, sea así, o sea, Cuenca, Madrid, Cuenca es moderna, ¿verdad? Hong Kong, Seychelles. Sí, Aviñón. Nos viene bien todo. Sí, nos Cualquiera. viene bien. Pero habrán entendido la obra, porque esto de los 3 niveles parece que lo tenían claro. Pero... ¿Lo habéis pillado o no? Sí, ¿eh? Bueno, si no, pues les hacemos un resumen rapidito, así sin tanta palabrería, ¿no? Sí. ¿Qué? ¿Os viene bien? Os hacemos un resumen así, ¿vale? ¿A lo Maciel Marsó? A lo Maciel, ¿has dicho Maciel? ¿O su primo? No. Maciel, un resumen rápido, venga. Vale. Vamos a por él. Pues Vamos a ver. empezamos por la escena 0. Eso, venga. 0 ABBA. Primero, hombre... Guillermo Telón. Guillermo Telón, madre mía. Pero para arriba, Guillermo, ¿tú cuántos años llevas aquí trabajando, hijo mío? Sí. Perfecto. Pues empezamos, ¿no? Ya tenemos un teatro. Venga, pues... Escena 0 ABBA. Eso. Metaclown, presentación de las actrices. Sí. Laura. O sea, Laura. Yo soy Cata y tú Sí, eres Laura. yo era el... Vale, entonces era aquí y luego era hipógrifo, violento, que corriste de orejas con el viento. Clarín, ¿dónde está Clarín? Clarín, ayúdanos. Vamos. ¿Qué más? Era la de... Sí. Por aquí vamos... Ahora hay que prepararlo todo. Sí, es verdad, sacamos el carro. Qué bonito nuestro carro, Vale, ¿eh? corre, Laura, corre. Sí. Escena 1. Escena primera, sí. El encuentro de las refugiadas, Eso. huyendo de los bombardeos. Paca. Paca. Calla, si no nos hemos presentado. Oficialmente no. Bueno, pues encantada. Qué casualidad, Paca. Mira. Un abrazo. Bueno, entonces... ¿Conoces Semiramis? ¿Es verdad? ¿de la hija del aire? ¡Ay, que no la Ay, mira, conozco! que Pues no me ven, aguanto. que la lea, ven. Que no me aguanto. Ay, sí, que no te aguantas. Trae. Necesito Ay, algo. Toma. Limpiarme. ¡Ras! ¡Límpiate! ¡Ay, te juro que ¡No! ¡La mato! Ahora viene el anímico. ¡Ay, sí! ¡Ay, mísero de mí! ¡Ay, infelices! ¡Apurar, cielos pretendo! Nace el ave. ¡Ay, que me tratéis así! Nace el otro. Nace el pez. ¿Nacen? Nace el río. Y nos despertamos. Y, ¡oh! Oye, ¿podríamos ir a París? ¡Ay, sí, al mular! La segunda. Es que con lo del 0 yo llevo lía todo el mes, ¿eh? La segunda es el ensayo durante el viaje por los Pirineos. Exacto, ya el ensayo de las obras. ¿Cuál era la escena que hacíamos? Esa de... ¡Tiras! ¿A qué jode? Pues a veces. Y ahora, ¿qué más? La vela. ¿La vela? Sí, claro. La vela automática, era una vela ¡Ay, automática. mísero de mí! ¡Otra vez! Sí. ¡Ay, infelices! Esa la Hemos hemos hecho aprendido muchas ya, veces, seguro, vamos. Sí. A apurar, cielos pretendo. Y- La pasión, que es lo que más me ha gustado de toda la obra. Madre mía. La pasión. Qué Pasión. vergüenza me ha dado ese momento, ¿eh? Mira. Tercera. Ay, ¿dónde estamos, Paca? Tercera escena. Estamos que acabamos de llegar al campo de refugiados de Francia. Una y playa allí- enorme. Sí. Allí hay mucha gente. Mucha gente, mucha hambre, mucha miseria. Pero bueno, lo que nos dan, por lo menos Ya, lleva algo. comemos bazofia Sí. y después bailamos y Tengo cantamos. un plan, Es tengo verdad, un plan. Flan no era. No, en plan no ojalá. Y entonces Gallo Negro. Sí, pero yo me quería escapar Ay, y me sí. ha jodido el Pues escaparme. al final hemos tenido que cantar y bailar, que se nos da también regular. Sí, lo estamos hemos mejor de intentado. cara que Hemos de hecho- canto, pero bueno, Hemos hecho lo que no hemos pasa nada. podido, yo qué sé. Pues eso. Y ya estaría. ¿Ya está? Pues ya está, ¿no? Hemos acabado. Ahora sí lo habéis pillado, ¿no? ¿Verdad que no lo hemos dejado claro? ¿Eh? Pues ya no podemos ir. ¡Hala! A recoger. Pues eso. Vamos a recoger. ¿Qué pasa? ¿Que no vais o qué? ¿Me queréis ver aquí? ¿Una cosa que esté bien? Bueno, Está ¿qué? a gusto, yo creo, sí. Nena, ¿Qué? ¿qué muchín va a ser? Sí. Ay, de verdad, qué agotamiento. Hay que Pues sí, yo creo que se lo han pasado bien. Sí, Que lo han entendido disfrutado. todo. Sí, y si no lo han entendido, pues mira, No pasa nada. no pasa nada. ¿Has dicho pacharán? No me digas. Pues venga, un pacharán, ¿no? Vaya pacharán. Venga, ¿llevas o no? Ay, Paca, que sí, ole, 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 ole.
La traigo camuflada. Venga. Mira, Que tengo estoy seca. Toma. Ay, por favor, Una para ti. con chupitositos. Sujeta. Ya sabía yo que aquí en esta empresa había nivel. Hala, Venga. una para ti. Ay, por Dios, qué bien me va a venir. Dame más. Es que el primero no es como si nada. Pero es que me tiembla el pulso. Paca, ya te vas a quedar con Paca para toda la vida, La nena. flojera, Paca. Ay, qué flojera. Ay, qué bueno. Dame más. Venga, más. Venga, si no pasa nada. No pasa nada. Ay, por favor, qué cosa más rica. Pero míralo. Ay, trae, ya me sirvo yo, si no hace falta. Ya estaría, así. Así. Ay, por Dios, ay, nena, Pero calla. no tires. ¡Desperdiciena! Oye, que no me has dado nada. Trae, anda. Que te tiembla mucho el pulso. Ay. Oye, a lo mejor mucho verso no has metido, nena. ¿Y si te quitan la subvención? Ay, cállate. No creo. ¿Pero tú la metiste por clásico o por moderno? Dije algo así como un acercamiento clown al teatro de Calderón. Pues porque entonces te ha faltado verso. Pero ya bueno, te lo si digo no... No pasa nada. ¡No te pasa nada! ¡Ale! ¡Ay, qué graciosa que eres cuando te pones, Laura! Me caes. ¡Ay, madre del amor! Estamos desbordadas. Ya está. Bueno, pues ya está. Que no has metido más verso porque no has podido. Ya está. ¿No No, pasaba bueno, nada? sí, no se van a dar cuenta. No, bueno, que va. a lo mejor echan de menos esa escena tan bonita de La vida es sueño. La final, Sí. la que se sabe todo Kiski, vamos, me la sé hasta yo. Pero bueno, si no, no pasa nada. ¡No pasa nada! ¡No me digas que no pasa nada, me encanta! ¡Paca, pasa nada! ¡Hala! Pero es que al director no le gustaba el verso. Sí, es verdad, se enroscaba así cada vez que hacíamos versos, que se enroscaba. Es verdad. Sí. El pacharán sí que le gusta, sí. Bastante. ¿Es que quieres Ay, más? por Dios, no, ya me queda suficientemente a gusto. Hombre, vamos a brindar. Ay, Vamos a brindar, mira, Paca. el último, ya nos vamos. Venga, Venga, esto se dice siempre, el penúltimo. Pues ahí va. Que no hemos brindado. Ay, voy a hacer, pues me tienes que echar otro. Toma, venga, ay, qué agonías eres. Hala. Pues ya estaría. Es verdad. Pues reprimamos esta fiera condición. Esta furia, esta ambición. Por si alguna vez soñamos. Y sí haremos. Pues estamos en un mundo tan singular que vivir solo es soñar. Sueña el rey, que es el rey. Y vive con ese engaño, mandando, disponiendo y gobernando. Y este aplauso que recibe esta espada, en el viento escribe, y en cenizas se convierte en la muerte. Feliz, que intenta reinar, viendo que ha de despertar. En el sueño de la muerte.
Estábamos con la duda de buscarte o de España.